Еліміздегі шай компанияларының ішінде тіл үйірер дәмі мен мінсіз сапасының арқасында алдыңғы орында тұрған Арман шай компаниясы медеу мұз айдында қала қонақтары мен тұрғындарын көктем мерекесімен құттықтады. Медеу мұз айдынындағы демалушылар шоғыры қызықты сұрақтарға жауап беріп, бағалы сыйлықтармен марапатталып жатты. Қала тарихы жайлы күрделі сауалдардың шешімінің табылуы алматылықтардың өз қаласын жақсы көруінің айқын көрінісі. Медеуге келушілерге тегін шай таратқан Арман шай компаниясының креативті бастамасы мұз айдынындағы мерекелік көңіл-күймен ұласты. Мына мейрам күні мына Арман шай жақсы іс-шаралар жасап жатыр. Мына көңіліміз керемет. Бәрлеріңіз Арман шай ішіңіздер. Жанұямызбен осы Арман шайды пайдаланамыз. Біздің мама, папаларымыз да, жолдастарымыз да өте жақсы, керемет шай, шығымы да жақсы, бізге ұнайды. Сонау Кениядан әкелінген өнім Алматы қаласында өңделіп, қапталып күллі республикаға таратылады. Компанияның үздіксіз жұмыс жасап келе жатқанына биыл 5-ші жыл. Сапалы шай салауаттылықтың белгісі болып, халықтың бойына қуат береді. Компания басшылығы шараның негізгі мақсаты отандық өнімді насихаттау дейді. Бүгінгі өткізіп отқан шара ол басты мақсаты осы қазақстандық өнімді қолдау. Сонымен